Halo guys, jumpa lagi dengan saya Sungli Tuong Kesong di channel Talaut Project. Jadi guys, warga sekitar Bumi Tamalaria Permai BTP Kota Makassar, Sulawesi Selatan digemparkan dengan kemunculan suara aneh dari langit pada Rabu 27 November 2019 pada sore hari. Suara tersebut terdengar sangat jelas dan mengagetkan warga setempat. Tapi sebelum kita lanjut, pertama-tama yang belum klik tombol subscribe, tolong klik tombol subscribe sekarang juga agar supaya bisa mendapat pemberitahuan terbaru dari channel ini. Oke, lanjut guys. Jadi guys, suara tersebut begitu terdengar jelas dalam rekaman video itu. Suara aneh itu terdengar mirip suara burung. Tak hanya itu, suara burung itu pun terdengar saling bersahutan satu dengan yang lainnya. Dan video suara aneh ini sudah viral saat ini dan menyebar di media sosial. Dalam rekaman video itu terlihat warga dan pengendara bertanya-tanya dan heran, itu suara apa dan dari mana suara itu berasal. Jadi teman-teman tolong komen di video ini suara apa dan dari mana suara ini. Nanti saya akan lihat komen-komen dari teman-teman. Oke guys, terima kasih sudah menonton video saya ini. Semoga bermanfaat video ini untuk teman-teman. Jangan lupa jika suka video ini silahkan klik tombol like di video ini. Dan jika ingin share video ini silahkan di share. Dan yang paling utama jangan lupa klik tombol subscribe di channel ini agar supaya bisa mendapat konten terbaru dari channel saya ini. Oke guys.